Ad nsali aɣmis n uzal-agi s usmekti, wa nruḥ ɣer tgelda n Lmerruk, imi deg wass yecban ass-agi, 9 di janvier n useggas 2011, yewweḍ ɣer leɛfu Rebbi Nba, win meqqaren deg yisem-is aḥeqqani Mbarek Ularbi n terbaɛt Saɣru Band, i d-nettwali di tugniwin-agi, mbeɛd imi yuḍen ɣef teɣzi n kra n wagguren i d-yeɣli fell-as waṭṭan, u yewwi-t s tɣawla. Yella di leɛmer-is 28 n yiseggasen. Mbarek Ularbi n terbaɛt Saɣru, d win i ilulen di temnaḍt n Melɛeb, di lǧiha n Rracidiya, ɣer unẓul n usamar, le sud-est n tgelda n Lmerruk, d ameɣnas n tmaziɣt, u d acennay ameqqran, u d anelmad daɣen, d win i yecnan ur yugad yiwen, u yesneqd-d deg wid i yessedduyen tilufa, ama deg udabu, ama di lmexzen d wiyaḍ. Yenna-d ayen i ilaqen ad t-id-yini, u yenna-d lḥif i ttɛacen imezdaɣ n Yimaziɣen n Tmazɣa neɣ di tgelda n Lmerruk. Ad d-smektiɣ d win i yesɛan aṭas n tezlatin timḥaddiyin, d win i iɛiwden daɣen talɣiwin neɣ les musiques n waṭas n tezlatin timḥaddiyin, tid yettwacnan s teqbaylit, ama tid n Meɛtub Lwennas, n Yideflawen zik, n Ɛli Ideflawen akked Ferḥat Imaziɣen Imula, tazlit-nni Berwagiya, la musique-nni iɛawed-as Mbarek Ularbi, d waṭas n tezlatin nniḍen timḥaddiyin i d yecna, akken i t-id-nniɣ. Ass-agi ihi d-zzin 8 n yiseggasen segmi yewweḍ ɣer leɛfu Rebbi, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ad d-smektiɣ di 2010 yufrar-d d acennay, d anaẓur ifazen di tgelda n Lmerruk, d arraz i s-yefka l'IRCAM. Tarbaɛt-ines mazal-itt tettkemmil, ama d gma-s Xalid Ularbi neɣ d inaẓuren yellan yid-s, Saɣru Band mazal-itt tella. Ad s-nerr ciṭ n tejmilt, ad t-id-nesmekti deg yiwet n tezlit i yecna deg iseggasen-agi yezrin. Smektiɣ yiwet tezlit ixdem-itt d tajmilt u d tabrat i Barack Obama, aselway n zik n Lwilayat Yeddukklen n Marikan. Ad ẓẓalleɣ i wanna riɣ, ur rẓaɣ nekk ula kniɣ, ad qqimeɣ d amaziɣ. Obama nekk d ameẓyan, yemma ɛzizen tenna-yi, memmi wigan kayafi, memmi wigan kayafi. Nekkni nuɣal d ameqqran, neɣra nuli s ifadden, a win ittayt idrimen, a win ittayt idrimen. Sawleɣ d ṭelbeɣ laman, win i d ay t-iɛekzan, medden ɣif irad inɣan, medden ɣif irad inɣan. Awi-yatin s Marikan, ad idireɣ am imdanen, ssufɣeɣ-tt-in i yixerriqen, ssufɣeɣ-tt-in i yixerriqen. Ḥellu yessergiyin akal, abujadi aṛeḥḥal, ay d asen-ihin ɛellal, ay d asen-ihin ɛellal. Ameɣnas yubniq yeɣmel, tarwa n ɣemmut s wedfel, tidi tenwi tedderɣal, tidi tenwi tedderɣal. Gar-aɣ uyyar agdal, ad as-iniɣ qeryan ungal, yaɣ-iw-yas istiqlal, yaɣ-iw-yas istiqlal. Gar-ak aɛban amellal, asiɣif ibut ḥellal, ad sbeddiɣ acenyal, ad sbeddiɣ acenyal. Akken yeqqar yiwen wanzi, un proverbe, yiwen lemtel di teqbaylit n Yimaziɣen, irgazen ttmettaten mi ara ten-nettu, mačči mi ara ten-nemḍel. Mbarek Ulɛerbi yettwamḍel ass n 11 di janvier di Mlɛeb di Racidia, maca isem-is mazal-t ad d-yeqqim d anaẓur, d ameɣnas u d amusnaw. Mi d-nniɣ d amusnaw, acku d win yeɣran tussna, yeɣra tutlayin, yesɛa la licence di tefransist, yesɛa daɣen timusniwin nniḍen di tesdawiyin di tgelda n Lmerruk, u yesɛa ccnawi, u yella yetturar akken ilaq. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Iɣsan-is di talwit, akken qqaren, tamella n Yakuc fell-as. Wagi d asmekti, imi zzin-d tura s 8 n yiseggasen, 2011, 2019, ɣef wasmi d aɣ-yeǧǧa unaẓur ameqqran Mbarek Ulɛerbi Nba.